Hola amigos, ¿qué tal? Bienvenidos a Yo tuve que hacerlo solo. Bueno, pues el vídeo de hoy va dedicado al tema de los bajos del coche. Esos bajos que van protegidos con un plástico, el cual últimamente, teniendo en cuenta que los coches cada vez son más bajitos, más pegados al suelo y los badenes son cada vez más grandes, pues estamos todo el día con los plásticos prácticamente colgando, ¿no? Y bueno, y lo que vamos a hacer, pues vamos a coger un plástico que tenemos del coche y vamos a ver cómo podemos repararlo. Hay diferentes formas de repararlo y bueno, nosotros vamos a hacerlo de la que mejor creemos que es, ¿vale? La que mejor resultado nos puede dar, ¿vale? Ahí podemos hacerlo con un soldador eléctrico que tengamos por ahí por casa, ¿vale? Si es de punta plana, pues es mejor, ¿no? Pero bueno, con el otro también se puede. Yo si es de punta plana, lo hacemos, soldamos el parachoque directamente con una técnica, la cual podemos poner un poquito para que veáis, pero nosotros vamos a utilizar otra técnica. La que vamos a utilizar nosotros va a ser con un soldador, porque el soldador que tengo yo es soldador de punta redonda. Y bueno, vamos a hacer unas grapitas, ¿vale? Y lo vamos a... Y las vamos a ir calentando, cada cierta distancia. Y al calentarlas se van a incrustar en el plástico y bueno, va a quedar eso ahí cosido, ¿vale? A ver, para que quede perfecto, hay que lijar, pulir, pero vamos, que nosotros tampoco vamos a hacer eso. Y nos va a quedar bastante bien, ¿vale? Venga, al turrón.
Bueno, pues aquí vemos cómo nos ha quedado, ¿vale? Vemos aquí cómo nos ha quedado el plástico. Esta es la parte de dentro. ¿Ves? Hermoso. Y ahí, bueno, terminando, he visto que tenía un trocito de raja más y ya lo he reforzado todo por ahí, ¿vale? Bueno, y aquí la parte de fuera, ¿vale? Así nos ha quedado por fuera. Yo creo que está bastante bien. ¿Eh? Vemos ahí la rajita que había. Y bueno, perfecto no va a quedar, pero fuerte, fuerte ha quedado, ¿eh? Fuerte, mira. Fuerte ha quedado. ¿Vale? Así que eso es lo que realmente nos importa. Lo otro, bueno, pues lo otro se le podría, yo qué sé, a lo mejor intentar hacer algo más, pero vamos, yo creo que todo lo que se le haga es que quitarle fuerza, ¿sabes? Así que creo que así está bastante bien. Pues nada. Bueno amigos, pues ya tenemos nuestro plástico listo. Y nada, si ya sabemos, si queremos arreglar o bien un plástico o bien nuestro parachoques, pues ya sabemos cómo podemos hacerlo, ¿no? Ahora a montarlo y a disfrutar de él. No os olvidéis de suscribiros al canal y nos veremos en próximos vídeos.